Moien, Marco Kasel hei. Dir sidd invitéiert op eng Presentatioun dëse Mëttwoch. Do schwätze mer dann iwwer verschidde Projeten, wou der kënnt am Ausland investéieren an Immobilien, an zwar an den Arabeschen Emiraten an och an England. Do hu mer e puer Projeten. Dir kënnt deen Owend awer och gär méi generell Froe stellen, wéi zum Beispill, Firwat soll ech iwwerhaapt am Ausland investéieren? Wat si meng Avantagen do? Wéi vill Sue brauch ech fir z'investéieren? An esou weider. Wann et iech e Mëttwoch net geet, kënnt der mer gär uruffen, fir e Rendez-vous festzesetzen, wou mer dann ënnert eis kënnen dodriwwer schwätzen. Dat ass kee Problem. Wann der e Mëttwoch wëllt kommen, rufft mer kuerz un, da setzen ech iech op d'Lëscht. Ech hunn iech elo hei hannendrun e puer Fotoen higemeet vun deene Projeten, déi e Mëttwoch virgestallt ginn. Voilà, vergiesst net meng Facebook an Instagram Pagen ze liken an bis Mëttwoch.